Вчера вечер кod Сурскej publiki predstavljаше hor Uspenija Presjatej Bogorodici, Zecinska folklorna grupa Kulturno-umetnickog društva Žatva, najmlači členi Kulturno-umetnickog društva Zavičajno Vrelo i Ruska ženska špivacka grupa. Намагались ми ще того року позбирати всі здруження, які жадали участвувати у Крачунському концерту, щоб не було веці малі концерти, але щоб ми всі вjedno з всіми мocami preslавili Рождество Христова. Muzično-dramska točka Betlehem pririhtana pod rukovodstvom Mikoli Gubaša. Dzivčata, kotri špivali mađarski koljadi, pririhtala Gabriela Zubko, a dzeci, kotri predstaveli pravoslavni kračunski običaj, pririhtala učiteljka Mirjana Bokan. Viroučiteljka Ksenija Beserminji i šestra Mihaila Vorotnjak pririhtali vironaučnu grupu dzeco. Pririhtali sme še, kad nam prejde Šveto Mikolaja, počiname še pomali pririhtovat za Kračun. Djeci nam, znači, u štupo zbirani za Mikolaja i već kao še máme daki pisnji, recitaciji. Djeci bar zljubja glumic, da već še patrime dakuzi, že bi glumeli. Tak patrim, že bi každe djecko malo da jaku ulogu sprem svojih možljivostov i všeljak sprem svojho возрасту. Ljubja prihodzic, radujuše, znači u radosti špivame i slavime Hristovo rodzenje. Kračunski koncert otrimani pred polnu salu.